Inilah Taman Cadas Air Terjun di rumah Bapak Imam Senen, jalan di Majapahit. Majapahit. Mari sini. Dekat apa ini? Dekat. Tengokan. Nah. Jalan lah. Dan sini ke sini, balik lagi sini. Jadi dia hidup, tetap hidup. Jadi kalau berjalannya itu nah. Kau ke situ, ngambil dari situ, mundur sana, ngambil ke arah kami. Terus jalan. Ngambil ke arah kami. Maju jadi dekat jadi. Taman Cadas Air Terjun di lokasi Bapak Imam Senen, Jalan Majapahit, duduk 3. Penting aku lah, pentingnya lah. Yo. Ini Mas Tomo, hasil karya Surat masuk, kopi lagi terus. Mahakarya. Ya terus aku tinggal ya, aku ambil selamat. Oke. Nah, oke. Nah, masuklah kau situ. Masuklah lah. Inilah Taman Cadas Air Terjun, lokasi di rumah Bapak Haji Imam Senen, Jalan Majapahit, Lubuk Linggau. Nah, itu orang dua itu yang ahli-ahli pembuat taman itu. Nah, wah itu, ini Bapak Sulas ini. Nah, Bapak Sulas. Ini Pak Amilin ini, Pak Amilin ini. Halo Pak Amilin. Wah, itu Pak Amilin itu. Wah. Inilah tenaga-tenaga skillnya nih. Oke, sahabat, rekan-rekan semua, sampai di sini, sampai kita bertemu lagi di lain pembuatan taman berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.